Oke, one, two, three, four, five, open the door. Tung ting. Selamat datang di studio orang-orang bangsat. Oke. Ya, bangsat-bangsat semua, kita ada mau tanya pa ngoni. Pertanyaan sedikit serius, tapi bisa saja menarik untuk kita bahas. Ada state, Tunggu, torang musti kase nama torang pe pendengar. Bangsater. Atau bangsat mania. Bangsat. Atau bangsat. Apa tadi? Apa tadi yang apa? Rata banget sih, bangsat mania. Mantap. Gila. Itu jo. Bangsat mania, mantap. Para cecunguk, para cecunguk. Oke, oke. Atau kunyuk-kunyuk. Oke, torang pikir ulang. Hai, para kunyuk-kunyuk. Oke, terus. Oke. Oke. Halo, masyarakat bangsat. Jadi gini, depe pertanyaan, setuju atau nyanda? Setuju atau nyanda, ya? Ada statement bilang, "Money cannot buy happiness." Uang nda bisa beli kebahagiaan. Yang A dulu nih, yang A. Yang paling, tunggu, kita simpan malah. Kita simpan pendapat orang yang paling punya expertise dalam hal keuangan. Kita. Kerja di bank, ya kan? Nah. Iya, kita dulu. Money cannot buy happiness. Agree or not? Oh, not. I'm not agree. Buat kita, Kenapa? Doi itu bisa beli semua. Ada orang pernah bilang pa kita, tapi tamang kaya skali memang pe nenek moyang pe kaya. Dia bilang begini, "Sob, kita orang kaya, mar kita nda bahagia." Jangan lupa, ngana dalam posisi kaya, Sob. Toh, ngana hari-hari, ngana pe spending 20-30 juta dan segala macam. For torang yang belum kaya, harus di tahap kaya dulu, baru torang akan menyimpulkan bahwa money cannot buy happiness. Sekarang, for kita, with money you can buy everything. Even others people you make them happy, itu bisa. So kita nda setuju. Tapi kalau, kan justru aneh kalau ngana nda pernah rasa kaya, terus ngana bisa menyimpulkan bahwa sebenarnya, halo? Kenapa? Ya, ya, gimana? Justru aneh ketika ngana belum pernah merasa kaya, terus ngana menyimpulkan money cannot buy happiness. Di saat orang yang sudah pernah merasa kaya bilang, "Nyanda no, Sob. Kita so kaya skali ini, kita nda dapa beli itu happiness." Iyo, iyo, karena kita mo rasa, for kita, sekarang kita musti belok ta pe pemikiran bahwa doi itu bisa beli samua. Nah, orang yang bisa beli samua itu, dia bilang pa ngana, "Nyanda." Nah. Dia so ada di situ. Nah, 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 gue boleh nyisip dikit ya? Mungkin gini. Coba, Ijai. Mungkin yang gue tangkap, orang kaya itu dia bilang, "Gue nggak happy karena gue beli semuanya." Mungkin caranya dia mengolah duit itu yang salah kali. Bener nggak sih? Kalau gue nih, mungkin si siapa, Vidi ini di posisi yang sama, ya gue tahu nih posisi dia yang mau menuju kaya tapi belum-belum kan. Jadi walaupun dia punya uang segitu, nggak, ini contoh aja, contoh. Iya, benar. Karena ada yang setiap hari itu benar, nggak apa-apa. Iya. Jadi maksud gue, nah, maksud gue gini, kalau menurut gue bisa, money bisa beli. Bisa apa? Bisa. Kebahagiaan. Money can, iya, bisa beli kebahagiaan. Tapi berarti ngana sepakat, berarti ngana sepakat dengan Vidi. Walaupun sepakat dengan Vidi. Ya, gue sepakat. Harus ada doi dulu, kong doi itu bisa beli semuanya. Nggak dipungkiri, nggak dipungkiri. Oke. Oke, Vici, Vici. Oke. Wah, ini nih. Enak. Ini dia, ini. Harus tenang, ya. Oke. Saya bilang tuh, money can buy happiness. Jadi kalau di Indonesia kan, bukan semen, eh. Iyo, iyo, iyo. Kalau di Manado kan, doi nyanda bisa beli kebahagiaan. Oke, toh? Ya, ya. Tapi tanpa doi, tamang, tapi tanpa doi ngana rasa nda bisa mo dapa kebahagiaan, eh. Betul nda? Jadi ngana? Benar. Jadi setuju dang ni tiga ini dang. Aduh. Bukan, bukan setuju, bukan setuju. Kalau bicara mengenai finansial, kita pasti akan memilih begini. Kawan, doi ini akan bisa membeli ngana kebahagiaan. Doi bisa membeli. Contoh, contoh, contoh. Paling simpel. Tapi gini, paling simpel. Oh ya, dia dulu ngomong. Gua. Tunggu, tunggu, tunggu. Iya, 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 sorry, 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 sorry. Maaf, maaf, maaf. Paling simpel kita bilang begini. Orang kaya dengan orang, I'm sorry ya, orang tidak kaya dang. depe kualitas seks itu jauh berbeda. Orang kaya, betul-betul orang kaya, orang ada doi dibandingkan orang yang nda ada doi. See, men, sama-sama tabuang, men. Sama-sama ejakulasi. Tapi depe perasaan itu paling bagus sekali depe tabuang, depe perasaan paling nyaman sekali tabuang, itu orang kaya. Dari mana begitu? Tahu? Karena kiapa? Karena, men, ngana baku nae, ngana tabuang, ngana di spring bed King Koil 70 juta, nyaman. Oh, ini gua nggak setuju. Itu juga. Gue, gue. Nggak, tar dulu. Boleh, boleh, gue tambahin dikit. Tunggu, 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 tunggu. Vijay dulu, Vijay dulu. Apa? Oh, iya, iya. Vijay, Vijay, Vijay dulu, Vijay, Vijay, Vijay. Tapi benar tadi kata si Vidi. Vidi ada punya temen, ada duit, tapi dia nggak bisa happiness. Gue juga nggak sedikit ada temen. Happiness, happiness. Oh, iya. Penis. Aduh, ngedrop. Gula-gula goro kali happiness. Nggak, temen gue juga ada. Tapi temen gue, happiness white. Tapi temen gue bukan di posisi yang kaya. Dia di posisi yang nggak ada duit. Cuman dia bahagia-bahagia aja. Karena kenapa? Yang dia beli yang sesuai kebutuhan dia. Ngerti nggak lo? Jadi maksud gue, gue pun dapat uang 1 juta, dengan gue me-spend uang gue untuk kebutuhan gue, gue udah seneng, men. Walaupun ngana mau baku nae di tikar, mar kalau ngana senang tanpa pressure, kita nggak. Tapi ngana beda, sorry. Vita, Vici begini, ngana dari itu konteks seks, ya. Torang baca dari konteks seks. Kualitas orang kaya deng orang miskin itu gue di sofa fine-fine aja, gue akan lebih baik orang kaya. Kan? Kawan. Bukan soal sofa, ngana baku Anya Geraldine dengan Asna Kakandohe. Itu minting. Oh. Tuh, lebih span Anya Geraldine, Pex. Lantaran? Betul, betul. Ngana orang miskin boleh mau bayar pa Anya Geraldine. Oh, nah, itu. Oh, enggak, men. Lu juga harus tahu begini, begini nih. Itu kan. Jadi toh, depe konten toh, kalau kita setuju-setuju, jadi begini, kita kasih jelaskan, nih. Ini bukan masalah setuju apa. Bukan depe masalah seks. Pokoknya kembali lagi, money can buy happiness. Oke. Money can buy happiness. Setuju, nah, setuju. Setuju, Bu, kita setuju kalau doi, dengan doi boleh membeli kebahagiaan. Kita setuju itu. Berarti kita nggak setuju, no? Money can buy happiness ini. Kita setuju doi itu bisa membeli kebahagiaan. Kita setujunya itu. Ih, men, contohnya apa? Contohnya kita sekarang. No, maksudnya bedanya money sama doi apa? Ngana nda bahagia sekarang atau apa? Tunggu, Jai, tunggu, Jai. Ah, dengar, bukannya nda bahagia. Kita bahagia. Tapi bahagia ketika kita ada doi sebelum masa krisis ini datang, masih jauh lebih bahagia dengan sekarang. Depe inti kok bersyukur, toh. Ini tuh mau bilang begitu. Ternyata ada roll bar-nya, ada bempernya di belakang ya. Ada bempernya di belakang. Jadi kalaupun nabrak, kita lebih memilih. Nyanda, nyanda. Kita lebih memilih, kita pe keputusan, kita lebih memilih doi dapat membeli kebahagiaan. Itu kita. Berarti dia nda setuju. Oke. Toh? Ngana dia yang setuju dang, Vin. Kalau kita begini, kalau kita, yang pasti satu. Yang pasti adalah orang yang bilang pepatah ini pertama kali, yang bilang uang tidak bisa membeli kebahagiaan, itu so pasti orang yang belum pernah kaya. Merasakan. Ya, yang belum pernah merasakan. Pasti. Cuman yang bikin kita bingung itu adalah kenapa orang yang so pernah kaya dan dia cerita sama yang Vidi pe tamang tadi. Dia kan kaya sekali. Bisa beli apa saja. Terus dia bilang pa torang nih orang-orang miskin. Miskin. Doi nda bisa beli kebahagiaan. Contohnya kita, kita kaya tapi kita nda bahagia. Kiapa torang dengan sombongnya bilang, "Salah ngana. Doi bisa beli kebahagiaan." Padahal dia so ada di posisi itu loh. Dia so ada di posisi kaya. Sama deng torang bilang, tai itu manis atau pahit. Terus ada orang yang so pernah bilang, so pernah makang tai, kong dia bilang, "Tai itu manis." Pahit. Yang manis. Torang bilang, "Nah, nda, pahit." Padahal dia yang so pernah rasa itu manis. Itu adalah, itu yang torang. Kalau kita mau defense ngana pe itu, karena konteks kaya dan miskin itu dia pe pembeda cuma di doi. Orang kaya so rasa doi, orang miskin pingin rasa tu doi. Iya. Jadi apapun tu doi, dia akan tolak. Kawan, ni orang kaya belum rasa miskin to. Coba kalau dia rasa miskin, paling dia bilang, "Doi boleh memberikan kebahagiaan." Itu dong, itu. Oke. Thank you. Yang paling penting itu. Thank you. Memang tu banyak doi itu, kok dia rasa miskin, kok nak muntah ular dia. Benar. Torang kan orang Manado, toh. Orang Manado itu satu Indonesia tahu bahwa torang pamabo, pang pesta, pang makang segala-galanya. Konteks di makang, makanan apa yang paling aneh ngoni pernah makang, bahkan mengalahkan standar orang Manado? Babi kan biasa, ular kan biasa, patola biasa, tikus biasa. Kalau orang luar Manado dengar tara bilang ini, dong kage. Tapi orang Manado ini hal-hal yang biasa. Apa makanan yang paling aneh? Nggak harus ekstrim, eh. Yang pernah ngana se maso pa pe mulu. Paling aneh pa orang Manado? Menurut ngana, bisa saja komparasi ke orang Manado. Yang orang contoh, kita pernah makang besi. Ya, karena orang Manado nggak mungkin makang besi. Contoh. Oh. Yang menurut ngana, gini, bukan makanan. Apa barang yang pernah ngana masih maso di mulu? Jangan narkoba, eh. Yang menurut ngana ini pemain aneh, jago sekali gitu ini. Sogo no, sogo, sogo. Sogo. Nah, kapan ngana pernah masuk sogo? Kan pernah makang sogo? Tamakang, bukannya ini, tamakang sogo. Itu juga nggak sengaja, anjing. Serius ini? Pernah. Bagaimana le kong boleh tamakang? Karena gue punya Cukur, no? Nah, bener itu dia. Cukur. Berawal dari cukur. Karena bage yang tipe-tipe hairy, hairy. Hairy, oh, hairy apa ya? Yang barambu, sob. Hairy barambu. Yang bau ini kok film-film bokep, ada di kategori hairy, milf, ebon. Sorry ya, gue suka nonton yang film skandal ya, itu lebih bagaimana gitu. Oke, gimana tadi? Balik lagi, balik lagi, balik lagi. Tapi ngana pernah sogo, eh? Pernah, pernah, men. Gak sengaja, men, gila, men. Dan itu gimana sih, pandan campur. Nah, dia pe rasa apa? Ya, sepet-sepet, legit gitu, gimana sih lu, men? Ah, samua kok so pernah rasa le itu barang itu mo. Oh, ngana le pernah rasa itu kok belum? Ini beda nih, konteks gue sama Vini beda. Kalau gue enggak, kalau gue pas abis nyukur. Kalau Vini gue nggak tahu ya. Kalau Vini gue nggak tahu ya. Sorry nih, gue nggak ikutan nih ya. Kalau Vini gue nggak tahu ya. Kalau gue abis nyukur, kalau gue abis nyukur. Vici, Vici. Vici, Vici. Kalau gue nggak tahu nih, konteksnya Vici kayak gimana coba nih? Ya, so pernah itu Mungkin Vici pada saat tunggu air fall, cabu-cabu sapa punya kong dia rasa. Nggak ada, nggak ada. Eh, mar, kalau bacarita barang paling aneh yang maso, kalau kita sabong, betul. Nah, kita masih ingat waktu kita masih kacili. Kong kalau mau mandi, kong apalagi kita kebagian sabong so abis, berarti kita musti unboxing sabong baru to. Nah, depe merek Lifebuoy bagitu. Lifebuoy zaman dulu itu waktu unboxing, pe mar kawan, bobo sadap skali. Oh, iya, iya. Oh, ngana saki komang. Kong ngana makang, ngana jilat. Ih, kong kita bukang saki kwa, mar excited. Penasaran, penasaran, penasaran. Oh, gila, lu dari awal. Penasaran. Masa kecil lu tuh emang agak ini ya, men. Agak Ya, ndak ya, kan paling aneh kan. Oh, iya, betul, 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 betul. Tapi excited sama sabun Lifebuoy lo, men. Set. Oke. Kawan excited karena depe bobou. Karena Oke, oke. Terus, kan masih kecil, torang mangkage to. Pas pi ciong bagini, waduh, sedap skali ini sabong. Kong kita gigi. Kita bilang, "Anjing, pahit kote ini sabong." Jadi kita rasa paling aneh itu, itu torang makang sabong. Padahal tu sabun abis bacuci. Kong ada Oh, baru dia unboxing. Oh. Unboxing. Padahal kalau Paling so, kalau so abis bacuci, paling so ada tu ngana pe sogo tadi. Terus, Vini, Vini, Vini. Ada, Vin? Kita tai. Ah, pe mana? Pe jawaban sama ning kita itu pe jawaban. Ah, gila lu, men. Mar kita nintau bagaimana depe rasa. Sama. Jadi, depe kejadian di kampung Tomohon itu kan ada tempat pemandian umum dulu-dulu kan. Dulu-dulu ada satu mata air besar, semua orang mandi situ, baku ganti jam. Iya dong. Iya, masa semua mandi, nah, ada mengalami hal itu. Ada kan? Gue udah pakai Di danau kecil, nah. Dulu ibu tanta-tanta itu paling marah kalau dorang sementara bacuci baju, kong torang berenang di situ. Karena apa? Tu air mo kotor. Kotor. Tanah mo tanae ke atas to. Nah, jadi kejadian, mo pece dang tu air. Dia dong marah skali kalau torang mandi sementara dong bacuci. Kita deng ta pe tamang mandi di situ, sementara tanta-tanta bacuci baju. Kita pake gaya bagini. Gaya belakang. Dada, dada, dada. Bukan gaya belakang. Punggung, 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 punggung. Gaya santai. Gaya kentung, gaya kentung. Oh, iya, iya. Gaya atrek. Iya. Nah, gaya atrek. Kong tu ta inga skali tu tanta pe muka sampe skarang deng depe ekspresi, deng depe kata. Ya cuci, nggak tau depe, dulu kan ada anak-anak masih pake loyor toh. Loyor apa ya? Belum ada pampers, kaeng, kaeng. Oh, iya, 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 oke, oke, oke. Apa, ya, ya, benar, benar. Kaeng, kalau anak berak itu tapi di kaeng itu samua. Oke, mar kong dia kuca di muka pa kita tu kaeng. Ay, gitu. Gila. Ya begini, napa pa ngana gitu. Napa ngana? Itu jadi banyak kita so setengah tegel deng air. Banyak sekali. Oh, hebat. Ya, memang dia kuca di muka. Mar ta nintau no bagimana depe rasa tai. Kalau kita kumang, kita kumang, seingat kita pernah. Kita pe imajinasi dari dulu kan jauh, memang kemana-mana. Dulu kita pernah, bahkan pernah mo tes. Ada kok tapi saudara bilang begini, kalau ngana makang sambil mandi, itu jago sekali. Apa? Oke. Ngana makang sambil mandi. Jadi ngana di kamar mandi, sambil mandi kong makang. Terus, terus. So, kong? Kong karena ta pe penasaran ini tinggi, ta beking. Jadi sambil mandi, terus ambe nasi dengan cakalang, dengan ada taru pisang. Jadi sambil mandi kita dudu di bajongko, makang no, terus ambe, iya, saking miskinnya. And one time, ya, and one, depe, kita ingat sekali depe kejadian, tapi pisang jatung. Ah, gila lu, men. Udah, udah. Gila, gila. Udah, nggak usah dilanjutin. Nggak usah, nggak usah dilanjutin, anjing. Gila, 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 gila. Tadi lu saking miskin, meja makan lu berdekatan dengan kamar mandi, gila. Dah, nggak usah dilanjutin, anjing.